Dungi dipilih Jesus dope 70 halak nari jala dua-dua dona sida disuruh patu jolona tu sude huta doho inganan si topotonai muse nina ma matok nasida bidang donian si sabion alai otik do angko pangula otpe edek hamu ma napuna sisa bioni angke dipabuhat aka pangula tu sisa bionai lau mahamu kira biru do hamu husuru tu tonga ni akababiat unang buan hamu hade manang hajut manang sipatu pe unang tabi hamu halak di tongan dalan lau mambongoti jabu cumolo madok hamu dame madi hamu nasa bagason jala molo adong disi anak hadameon songgop madabi muna tu ibana alai molo suada mulak mai tujab tu hamu ijawi mahamu mian mangan jala inum hamu masian adong di nasida ai tama do maruba pangula unang lau hamu sian jabu nasada tu nasada anggo dibongoti hamu huta jala dijakon do hamu pangan hamu ma nani leon nasida tu hamu pamalum hamu ma akan ahasitan na di sini tok hamu ma tu nasida nunga saat haga jauh di debata tu hamu alai anggo dibongoti hamu huta kabedang dijakon nasida hamu huak mahamu tupak tukoan tok hamu ma tu nasida nang obu sian huta munaon narohot di tok nami huapusi hami mulak tu hamu asal diboto hamu nanggo haga jauh ni debata hudok ma di hamu niang dosi taonon dipangisi ni huta sedong diawis sogot maktibakon si taonon ni huta si songoni magjia maho kokasin magjia maho betsaida ai au di huta tigus dohot di siron di pamasa haugoon akan naung masa di hamu tipu ma bau nasida goha nasida magabiton goni hudul di obuk asaneang dosi taonon ni pangisi ni huta tigus dohot sidon di hawi humi maktibakon si taonon muna jala hoka pek naum da na pinatipo hogo jala hoka pek naum da na pinatipo hogo di langitan sida buhonoton doho satu banua togo natu mangion hamu au do tinagihonna jalana manulak hamu au do tinulak na alai na manulak au na maksugu au do tinulak na disi magdongan las ni rohado mulak na pitupuli madok Tuhan gugudok nami do nang to tinajahati maghiti-hiti kuamu alani nama madok nasida huida dosi polisi mada busen kijang songon pohas nungau pasatu hamu huasu matiki akka ulok tokot hala tokot mangalo nasa hagogo on di musui naso tupa hahuauna hamu alai dang pola lasko hamuna ala nang gugudok mu akatodi on matahe harason hamu nang tak sugat goak muna di banua gijangi lasi tiki ima magalop-olop ibana di bagasan todi pagbadia madok hupuji ho amang Tuhan si gom banua gijang doho tano on ala ditamo dikokoi sia jolo ni akan napistak dohot nama roha kadibapata hoi tu akasio di honoton olo amang ido di halomon wahamian saruhut nai nunga di pasahat damang tuau jaladang adong natu madda anaki tukon ni amai pe nang adong natu madai ia soholat anaki akup ni na pinoda ni anaki mangihuton lomon ni rohana dongi didapakon mapurik akasisya na madok maktua ma aka mata na magdida jalana nidamu maktua ma aka mata na idi na magdida na nidamuna ai huruk madihamu torop do aka panugang dohot raja masihol nang idaon na nian nang nidamuna hapedang di ida jalana yang pegiona nang binege buda hapedang di bege dungi hehe masada si wotopatik mengujuni ibana ninnama guru dia dosi bahenoku asa hutian muse hanguduan nasa lereng na gabe nina Jesus mamantok ibana ahado tak suga dipatiki behado di jaloho
Jadi dialusi masongonon. Ikon di haholongi hodo Tuhan debatami, sian nasa teatem, sian nasa todim, sian nasa gogom, dawat sian nasa roham, caludongan mi songon dirim. Tunginin nama madok ibana, tikos doadus mi ulahun mai, kabe manggolu maho. Alai, naing mapitoran na dirina kabenin nama madok Yesus. Ai isi dorong aku kuaron. Jadi mengalusi ma Yesus ni nama. Adong masa hadak na tuat sian huta Jerusalem, lau tu huta Jericho, kabe di samun panamun, dipupusi ibana, dipukpuhi, tungi lau mate-mate nedo ibana ditadikon. Tongon mama mulus malim sada sian dalani, di idado ibana alai di laosi, songonido sahat sahalak di pitu inganani di idado ibana alai di alosi. Alai mamulus masyani sahalak Samaria, cala asido wahana magdidasa. Didapoton ma di pauli mabugang na, di dauson mamiyak do angkut tusi, di pahudul maibana tu hodana, di buon maibana tu pagbonginan laos di pasari-sari maibana. Torang niarinai di ukari marupia dua, di lion mai tunapuna bagasi, di nama pauli-uli mahibana, cala molo tung dobi harugian muhusika pe, lau mulak sianon. Ise do nasian tolui di roham gabe dongan ninatak dobui. Jadi di dogma nama kasini roha di ibana gabe nina Yesus mamatok ibana lau mau paen masongoni. Jadi di dalam Magdala nina sida dibongoti masa dahuta adok madisi perempuan sahalak nama goak si Marta nama jakon ibana tu jabuna. Yang anggina nama goak si Maria hudul-hudul do di jolon itu Tuhan itu mangihon hatana. Di harosoton si Marta do ragam ni pahobason los di pajodok mandok Tuhan dang dia toi roham na pinang subuh di yang giki au mahobasi saharaku dokon ibana tumandongan yau kabenina Tuhani mamangarusi ibana o Marta lando di sarihon cala di hasusauko sada do narikot dipilih si Maria do tohap naulii dang si buat donisian ibana.